Sampèyan entar ka pasar, wah, tatemmo bân maduna. Artèna jhâ' sakèng pas bâdâ beddhi, ro. Racon mè' ko' bân. Iyâ, polana la jhânjhi satèya. Mon ghi' mellas bârângko'. Ya. Bah, apa? Hah? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin Abil Qasimil Amin al-mab'usi rahmatan lil alamin, wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi wa alaina ajma'in, amma ba'du. Sè sami-sami kita muliakan para ulama, para masyayikh, sadhâjâ pangasuh pondok pesantren, sadhâjâ pangasuh-pangasuh lembaga pendidikan Islam, wabil khusus pangasuh Yayasan Nurut Thalibin Al-Amin, Al Ustadz Edianto, tor sadhâjâ keluarga besarèpon. Yang terhormat Bapak Kepala Dhisa Banyu Putih, sè marènta ghulâ soro apidato 3 jam. Tegal dhâggi'ân ghulâ toron, beliau malè aghântè. Mon 3 jam nèka bânnè apidato, buru nyaman ludruk. Yang terhormat sadhâjâ aparatur dhisa ka'dinto, tor jhughân kanca dân kaulâ, sala sèttong anggota DPRD Kabupaten Bondowoso. Sè molja jhughân para rabu hadirin hadirat muslimin muslimat rahimakumullah. Torè kaulâ ajunan malem mangkèn sami-sami amojhi sokkor dâ' ka Allah kalabân pamator, "Alhamdulillahi rabbil alamin." Karna kaulâ ajunan malem arè mangkèn è dâlem situasi pancaroba. Ojhân bânnè pas ojhân malolo. Kadhung panas-panas, kadhung ojhân-ojhân, èngghi. Tapè alhamdulillah, dâlem situasi ghâ' mangkèn kaulâ bân ajunan ghi' sehat. Ka'dinto anugerah luar biasa. Abdhina mator kadhi ka'dinto ingin menggugah. Karena samangkèn ka'dinto ampon kesalahan berpikir terlalu banyak. Di dalam mindset kita, anyata'aghin ka'dinto ternyata mon mangkènan sè èkoca' rejekkè nèka pèssè malolo. Bhender? Dhâddhi mon bânnè pèssè, bânnè rejek-, Bhender? Padahal, ghellâ' saporana. Padahal, bâdâ kaulâ bân panjhennengngan ka'dinto para rabu rejekkè luar biasa. Sè dhâbuèpon Ghustè Kanjeng Nabi bâdâ duwâ', nyamana as-sihhah wal faragh. Bâdâ sehat, pas ghi' èberri' kasempatan alako kabhâghusân. Kaulâ mator sehat, èngghi, sehat. Orèng nèka mon sehat, berarti ampon andi' bibit modal kaangghuy rahatul bal. Napa rahatul bal nèka? Tennang atè. Orèng nè mon ghering, ya nang patennang, ta' kèra tennang. Abu-glubu. Bhender, ghi? Sossa. Napa polè è bâktona sakè', pas jân èko'-tako', bhender, Pak. Sakè' apa bâ'na, Pak? Liver. Adhu. Nèka ta', nèka Pa' Lorana nèka. Sè soro apidato 3 jam. Dhâddhi, sakè' apa bâ'na, Pak? Sakè' liver. Adhu, arapa iku? Tang tatangghâ, Pak, sakè' liver. Arapa? To'-petto'. Rowa para rabu dhâri bibit, dhâri panyakèt sè asal ta' patè tèngghi, tèngghi, Pak. Pasar. Kaulâ polana pangalaman. Kaulâ kaluwarga kaulâ nèka onèng èoperasi neng RSAL, ècapo' panyakèt tumor sumsum tulang belakang. Lastarè operasi, palèman bânnya' rèng nyapot. Wah, nangès. Bi' kaulâ maso' jhâ' rèng bânnya' binè'an sè nyapot, dhâddhi kaulâ kalowar. Anapa ma' kalowar? Tako' bâdâ sè raddhin. Uwis, uwis, Bu. Uwis, jhâ' ghun manjheng la èkopa'è. Wis. Dhâddhi kaulâ kalowar. Kaulâ ngabâs nèka para rabu, pas kaulâ ngabâs. Ma' nangès, arapa bâ'na, can? Dhu, orèng ngoca' can bâdâ sè panyakèt nga' kaulâ nèka, bâdâ sè matè, bâdâ sè matè, wah. Kaulâ ngoca' ka nè'-binè', "Ri'-bâri'en kowi kaulâ. Bâdâ rèng sakè' sara sè noghuwi matè." Èngghi, kan? Sè noghuwi matè. Sè ghering bârâs. Dhâddhi kaulâ bân sampèyan panèka para rabu mènabi orèng panèka pajhât la ghering, èsa-paksa'aghi tennang ta' tennang. Maka mènabi sehat, ampon andi' modal nyaman rahatul bal. Atè nèka tennang. Nga' mangkèn nèka panjhennengngan, mon ta' sehat, ta' kèra tennang atèna. Abuk-glubbuk. Èngghi kan? Lha, apa? Mangkèn parnyo'onan, mandhâr terrosa sehat. Mandhâr terrosa sehat. Mandhâr ghu'-lagghu' bilâ matè ta' osa ghering. Lha, ente' ghâllu, ente' ghâllu, ente' ghâllu. Lha, empèyan jhâ' rèng wah malolo su'udzon ka ghulâ. Ghi, mangghâr moghâ empèyan matè ta' osa ghering. Torè, torè, ini kayak gini, kayak gini. Ya, bânnè padâ dhuli matè, dhâr lanjhâng omor. Kèng mon matè, dhâr ta' osa ghering. Amin. Ghi? Sanèka. Anapa, Bu? Ma' sanèka. Kaulâ bân empèyan nèka mon pas ghering bit-abit ghâllu. Èngghi mon sabbhâr na' poto. Mon sè anyama rèng towa, ampon cokop yang tiga. Mon sè anyama rèng towa, andi' ana' sakè', ka'dinto rata-rata rèng seppo panèka latèn. Napa polè paghi' na'-kana'? Jhâreng dhâng-kadhâng para rabu klesma èseddhot. Èngghi, kan? Mon lakè'an ngoca' bâji', biyasa. Mon binè'an bhunten, èseddhot. Mala pas ngoca', "Dong, ko' jhâ' sakèng ollè èdhi dâri Allah. Bân mangghâna èontala polè bi' engko'." Èngghi, kan? Ngabâs ana' sakè' nga' nèka pas ghi' mator, "Ya Allah, jhâ' sakèng ollè porop, ango' abdhina sè sakè'." Halo, kèng mon ana' ka rèng towa ta' kèra. Mon ana' ka rèng towa ta' kèra. Pas dhiggi'-dhiggi', abâ' parappa'na ngakana, pas ngoca', "Bhing, apa polè, Bu?" He, bhender, bhender, bhender. "Apa polè, Bu, ko' ngakana?" "Iyâ, Na', iyâ, Na'." "Apa?" "Yâ, ko' popo'a cora' la bânnya' polè." Kan mon mangkèn kan popo', kan? Popo' dewasa, yâ, ko' popo' mangkèn, yâ. Iyâ, pèpès. Yâ, jhâ' rèng mèrek ka pèpès ro, yu. Padâ bân rèya, yu, mèrek aèngnga nyaman Santri. Dhâddhi aèng nyaman air mineral. Pèmpès rowa mèrek popo' ro, yu. Padâ bân rè sepeda motor, bâ èkoca' Honda. Aro makè Suzuki, bâ èkoca' Honda. La ongghu. La sala polè ko', Pak, betul. Iyâ, la iyâ, mara ko' atoro'a, ko' atoro'a. Pèpès, iyâ, mara. Apa tèmbhâng ko' ta' èbâghi molè, mara. Dhâddhi, pèmpès. Yâ, ko' la possa' polè. Buru pas ngoca' ana'. Sambi ngènom malolo. Sambi ngakan malolo. Nèka mon ana' ka orèng seppo. Dhigghâl tar ta' marèpota ka ana'. Bilâ la bâjâna matè tar èpaghâmpanga. Kalowar erroh tar èpaghâmpanga. Tar nyambiyâ iman bân Islam. Ghu'-lagghu' tar matèya mèsem. Tèmbhâng matè ngomong-rongo, yu. Ngo matè mèsem. Yu, ko' toju' polè, yu. Marèna manjheng polè. Sèngko' ta' lesso. Bâji' kok, kan, yu. Ta' noro' apidato, ngator rèng apidato. Wis. Padahal, iyâ marèna. Ho. Bâ'na ra sè manjheng. Mennengnga tao. Teppa' ka fan ta' ghenna. Wis. Èdingngaghi. Dhâddhi, rahatul bal panèka, tennangnga atè, bisa didapat dari sehat. Polè, èdingngaghi, èdingngaghi. Rahatul bal nèka, tennang sennengnga atè, bisa èkaollè dari al-faragh. Apa al-faragh itu? Punya kesempatan luang. Apolong bân keluarga, apolong bân na' poto. Nèka larang, Bu. Mon sampèyan ta' rassa'aghi, ghulâ sè rassa'aghi. Asli, ghulâ nèka cè' terrona. Ada waktu luang apolong bân keluarga, sambi aghâjâ' sènè. Bâdâ dhisana orèng malolo. Iyâ, jhâ' jhâreng-jhâreng orèng nèka salang sangka. Èngghi, kan? Salang sangka jhâ' rèng-orèng nèka sè nyaman bâdâ è matana orèng. Sawang sinawang. Aro nyaman, roma nyaman. Dhâddhi patèngghi nyaman, tanya'aghi, ruwet. Kèng ngapèlè. Dhâddhi anu nyaman, ruwet, ruwet, adâ' sè nyaman. Sè nyaman nèka napa? Mon asokkor. Nyarè cara, bâh, dâ' remma carana sè bisa apolong bân keluarga. Dâ' remma, sambi. È kanto kan penceramah terkenal, Kè Malik Sanusi, kan. Ghuru mon acaramah ka luar Jawa kan èbhâkta, kan. Nyaè bhâkta, kan. Segghut maso' è Facebook ghulâ ngatao'en. Oh, ya Allah, mesra dâ' iyâ. Alhamdulillah. Hah? Abâ' iyâ, Man. Dhâddhi mangkè nga' ghulâ. Ghulâ mon kalowar dâri compo', jhâu, pas kalowar jhâu, kalowar dâri Madhurâ, maka ghulâ sambi bi' ghulâ. Mangkèn sambi. Wis bâdâ neng Utama Raya. Bâdâ ana' ghulâ. Dhâddhi marèn ghulâ molè, pas ghun ngonè'na binè sènè. Mon ta' sanèka bilâ sè apolong? Dhâddhi nga' sampèyan, èdingngaghi. Enga' sampèyan, sehat èngghi, sempat èngghi, apolong bân kalowarga, nèka soghi sampèyan. Osa cè' rajâna sokkor. Alhamdulillah. Ghuru mangkèn bâdâ penceramah terkenal mangkèn Gus Iqdam kan. Ghuru mangkèn la cè' terrona jhâ' pon bisa ada waktu luang, karena mangkèn la ta' patè bebas. Kè Kholil Yasin, ghuru. Ghuru mangkèn la ta' patè bâdâ waktu bebas, mon ka'emma nè bâng-tabâng mon orèng èser-ser-ser. Ghuru mon ngonjhâng ka sè osa 5 taon, 6 taon, 7 taon, mon ghulâ enten sakonè'. Dhâddhi, iyâ, 4 taon sampèyan ma' ngadâ' ghâllu ngonjhâng. Dhâddhi tennang. Dârè, du'aaghi nèka. Mompong malè, mangkèn nè, bârâmpa èbu rè manossa rè. Ghâjâ' ghâruwa sè manjheng, ta' nemmo katoju'an. Wuh, ghâjâ' orèng. Copè' polè kennengnganna. Dhâddhi kaulâ mator, torè du'aaghi. Kita malar moghâ terrosa tennang. Bhunga. Kalabân cara dhâr terrosa sehat. Kalabân cara malar moghâ dhâr bâdâ waktu luwang, èberri' kasempatan kaangghuy lebur alako kabhâghusân. Allahumma barik lana wa Sya'bana wa ballighna Ramadana, ighfir lana dzunubana. Boleh. Allahumma barik lana fi Rajaba wa Sya'bana wa ballighna Ramadana, ighfir lana dzunubana. Sekalian lagi. Allahumma barik lana fi Rajaba wa Sya'bana wa ballighna Ramadana, ighfir lana dzunub. Bâdâ duwâ' ghulâ matora ka panjhennengngan pendapatta ulama. Rajabu syahruz zar'i, wa Sya'banu syahrus saqyi, wa Ramadanu syahrul hasadi. Nèka pendapat pertama. Pendapat kedua, Rajabu litarkil afati, wa Sya'banu listi'malit ta'ati, wa Ramadanu lintidharil karamati. Bahasa banyuputèna sapanèka. Rejjeb nèka bulân namen amal. Rebbhâ bulân nyèram amal. Pasa'an bulân panèn. Nèka, pendapat pertama. Pendapat kedua, Rejjeb nèka litarkil afat, latèyan adhingghâllaghi sè ram-haram. Latèyan nèkket. Mangkana soro bânnya' istighfar, Bu. Dhâddhi, rèng lakè' ngataowè rèng binè' raddhin, "Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim." Hah? Bâdâ du'uman pèssè, "Astagfirullahaladzim." Bah, la iyâ, astagfirullahaladzim. Rebbhâ listi'malit ta'at, angghuy ibadah-ibadah pajhân bhâjjhreng. Ramadan lintidharil karamat, karè adântè' kakaramatan-kakaramatan, kamoljâ'ân-kamoljâ'ân sè bhâkal èparèngaghi sareng Allah. Yuk, ini mau saya bahas. Mandhâr ta' sala'a, bismillahirrahmanirrahim. Ghulâ pastè mon mator, pastè ta' sala. Polana tako' taloccor, oke. Mon polana sampèyan ta' kèra tao, coma mangkè sala. Ya, padâ ta' taon pon ghulâ. Dhâddhi sampèyan ngènè cokot-cokot. Wis, lagi. Rejjeb nèka bulân men-namen amal, ngghi. Rebbâ, sèram, Ramadan, panèn. Maka man lam yazra' lam yahsud. Sapa orèng sè ta' namen sènga' jhâ' pas ngarè' padina orèng. Jhâ' pas ngarè' padina orèng. Sènga' mon ta' namen bhâbâng, jhâ' bu-dhâbu bhâbâng orèng. Sènga' mon ta' namen ghâdhâlli, sènga' sampèyan, sènga' jhâ' pas rè'-arè' ghâdhâllina orèng. Sama juga, kaulâ bân sampèyan jangan pernah heran. Manakala kita menemukan, termasuk kita sendiri, di bulan Ramadan nakal ibadah, berarti mulai dari bulan Rejjeb ta' patè namen. Dâremma, èsep molèya rèya. Bhender? Maca Qur'an nèng è Ramadan sengka ta' sengka? Arapa ma' sengka? Molaè dâri Rejjeb rebbâ ta' latèyan. Sanèka. Kaulâ bân sampèyan sengka sè asholat tarawih, karna molaè dâri Rejjeb bân rebbâ kaulâ bân sampèyan ta' patè latèyan sholat sunnah. Terus demikian. Dhâddhi mènabi maksimal ibadah di bulan Ramadan, karena kita sudah latihan la namen. Syahrul hasad, berarti kaulâ bân sampèyan karè manèn. Di samping juga tidak bisa ditinggalkan, ini adalah faktor utama dan pertama adalah kèng ollè hidayah dâri ajunanèpon Allah. Hidayah ka'dinto, para rabu, bânnè nyamana orèng. Kan mangkèn sapa nyaman? Hidayah. Otabâ sapa nyaman bân Mas? Dayat. Karena nyama Muhammad Hidayat. Sapa nyaman, Mbak? Dayat. Sapa nyaman, Mbak? Hidayah. Sapa nyaman bân Mbak? Hidayah, umpama. Nèka bânnè nyamana orèng. Hidayah itu adalah petunjuk dari Allah pas abâ' èberri' kakencengan. Dhâddhi bâdâ sè èduduwaghi bân Allah, arèya bhâghus. Pas kemudian èberri' kenceng bân Allah, aro nyaman taufik. Jadi, taufik itu artinya khalqu qudratit tha'ah, diciptakan dâ' remma kaulâ bân sampèyan sè kenceng ibadah. Nèka polè ghellâ' nèka, empèyan kenceng. Nèka kenceng kaulâ yakin, kenceng mangkèn nèka pangajiân, bisa kèng ngajhiyâ, bisa kèng terro tao orèngnga. Ma' iyâ polè. Ngajhiyâ polè, kèng terro tao ka orèngnga polè. Polana bân arè nèng YouTube kan? Pangoca', "Na' sapa orèngnga?" Kandhâ nèka. Yâ la rèya la, yu. Orèngnga la. Oke. Arapa, Cong? Oh, dan ko apa? Karè atolè, Bu. Tako' bâdâ napa? Tako' bâdâ anu. Toron, tako' bâdâ iyâ, rowa. Ghânèka, pon. Penasaran sampèyan, nga' sapa, yâ? Nga' sapa? Ghânèka, pon. Dhâddhi pas jhughân ngajhiyâ. Dhâddhi kaulâ bân panjhennengngan nèka, arè mangkèn nèka, kenceng kèng karna memang bâdâ motivasi. Tapè saporana, nèng, sè makenceng nèka bânnè ollè napso. Ghun terro mon bâ'-abâ' napso, tapè sè makenceng alako bhâghus adalah Allah. Apa mon ta' kèng èpakenceng, mon ta' kèng pas èpakowat bân Allah? Apa? È dinna' rè amonyè dinna' rè. La temmo vertigo, la temmo migrain, la èlèng-lèng-lèngan sè nyarè obâ', sè terro dâpa'a. Bâdâ sè lèng-ngoronyo. Kèng mon ollèna kenceng, èpakenceng bân Allah maghi ngaronyo èlabân. Èngghi kan? Jhâ' mon ghun ngaronyo kanto bisa ta' osa asèla. Aduh, muncul. Yâ arapa? Maghi ajhurukong ta' masalah. Èngghi kan? Ta' masalah, jhâ' rèng padâ terro ngajhi, yâ. Bân tempat sella' nga' nèka. Èngghi kan? Sella'. Nèka molaè ghellâ' bâdâ sè mangkat cè' ngadâ'en, terro rebbhu'na bâdâ è adâ'. Èngghi kan? Ma'lè can rèng Madhurâ, ma'lè prasdhâ kowa. Molaè cè' jellassa. Ghi bhender ghi? Mangkana nga' mangkèn nèka ghulâ bân sampèyan, Masya Allah, usaha cè' rajâna sokkor ka Allah. Pajhât rajâna. Dhâddhi ghulâ mangkèn panèka terro sè pèkkèr-pèkkèrra orèng sè pas ngoca' bahwa rejekkè ghun pèssè, mangkèn torè pabânnya' rasa sokkor ka Allah. Dhâggi' Ramadan dhâr mampowa pasa. Dhâr parèngna kenceng. Pokon sanèka, ghi, sampèyan mon terro kencengnga pasa. Engko' apasa dinah makè kapatèya. Mon ghun rèng-ghâring sè konè' rowa ngoca' sampèyan, "Jhâ' kadhi ta' kèra matè." Apasa? Mon sanèka, apasa bân? Mo-temmo. Lah, jârèya sè dâpa' ka Ramadan, dhâggi' pas, jiyâ, Pak, dhâddhi temmo labâk, temmo èrèng. Jhâ' la mo-temmo. Nè ta' nèng bâdâ marung mokka' sakonè', tan. Budhu lè budi rowa. Mon ta' pas toju', iyâ. Pas ngambi' du pèrèng. War-kalowarna pas mes-malemmes. Abit maghrib, iyâ. Jhâ' pajhungka'aghi ta' katoman. Mangkana, bâcaan mon è ghâr-langghâr, ghuru, "Wa waffiqni." "Wa waffiqni," parèngè kakowadhân abdhina, taufik. Kan begitu, kan? "Wa waffiqni amalan maqbula." Astaghfirullah. Astaghfirullah minal khataya. Rabbi zidni ilman, zidni ilman nafi'a, wa waffiqni amalan shaliha, amalan maqbula. Polè. Astaghfirullah Rabbal baraya. Astaghfirullah minal khataya. Rabbi zidni ilman, zidni ilman nafi'a, wa waffiqni amalan shaliha. Sakalèan aghi', sakalèan aghi'. Astaghfirullah Rabbal baraya. Astaghfirullah minal khataya. Rabbi zidni ilman, zidni ilman nafi'a, wa waffiqni amalan shaliha, amalan maqbula. Dhâddhi bânnè, ya, mangkana wa waffiqni, bânnè wa waufiqni. Wa waffiqni. Ka'dinto waffiq, waffiq nèka fi'il amar dâri waffaqa yuwaffiqu taufiqan. Waffiqni, wa waffiqni. Parèngè kakowadhân abdhina, taufik. Untuk bisa berbuat baik, untuk bisa mengamalkan amalan-amalan sè bhâghus sè ètarèma. Amin. Dhâddhi kaulâ bân panjhennengngan mènabi pas andi' amal sè ètarèma, pas sampèyan pas ngoca', "Napa, Kè, manfaatta orèng andi' amal sè ètarèma? Kaulâ ta' abhânta sowarghâ, sowarghâ abit ghâllu." Ta' iyâ, Kè? Ghuru sè matè-matè mangkèn, ghuru sè matè-matè mangkèn, sè sobung omor mangkèn bâdâ dâlem kobhur, ghuru bânnè maso' sowarghâ, yu. Ghi' bâdâ neng kebbhun. Iyâ, raudhah min riyadil jannah, kebbhun dâri kebbhun sorghâ. Mon sè palang, sè ta' beriman, bâdâ neng hufrah min hufarin nar, bâdâ neng lobâng-lobâng naraka. Dâri Jhâbâ kèya. Sampèyan dâri bâdâ è kebbhun sowarghâ. Belum sorga, belum sorga. Kapan sorga? Ya ghu' lagghu'. Pasca hisab. Kèng bânnya' orèng ngoca' pasca, mon sè bhendher pasca, jâ. Iyâ, padâ ta' tao kèya, kok. Polana ghulâ onèng bâdâ sè teggur, bâdâ sè neggur ghulâ, jangan bilang pasca, ya. Pasca. Yang benar itu pasca, bukan pasca. Lah, iyâ, ra. Dhâddhi, marèna hisab kènto para rabu buru tatemmo bân sowarghâ. Wah, buru tatemmo bân bidadari. Si. Enga' apa bidadari rèya? Kèng mon rè bânnè rèya. Arèya, arèya rèng binè' biyasa. Kèng bâdâ pangomoman, yu. Terro ngèdingngaghi, sampèyan? Sampèyan ghu'-lagghu' mon maso' sowarghâ, can raddhinan bân bidadari. Allah. Sampèyan raddhinan bân bidadari. Wah, ghu'-lagghu' wah tatemmo bân Pa' Tèngghi. Maso' sowarghâ, wah. Padâ maso' sowarghâ. Tatemmo bân ghulâ, umpama, amin. Tatemmo ghulâ. Wah, tatemmo, wah, sampèyan, wah, ngoca'. Ghulâ, kè. Waduh, can ghulâ. Ya Allah, ma' raddhin sanèka. Ya, can Pa' Tèngghi, dâri bânyo potè glowing. Nah, bânyo potè glowing. Oh, bagus. Iyâ, kèng pon ta' kèra ngoca' glowing. È sowarghâ. Karena sowarghâ nèka ca'èpon bahasan ghu'-lagghu' bhâsa Arab. Si. Bhâsa Arab, si. Arab-Arab ghu'-lagghu'. Angoca', "Man hadha?" deh. Ya, padâ ta' tao kèya ghulâ ghun ngèdhing kabhâr. Ya, bahasa sorga itu adalah bahasa Arab. Padâ ta' onèng ghulâ ghi' ta' tao dâpa'. Ghulâ ta' mator masalah sowarghâ terlalu jauh. Embiyan bi' ghulâ, ghulâ mator mangkèn, mator nèng è dhunnya saos. Apa yang akan didapat ketika kita banyak berbuat baik? Lah ini. Polana mon mangkèn ghi orèng nèka, mon ta' peddhâng samangkèn sulit untuk diikuti. Mangkana mangkèn nèka bânnya' senneng ka instan-instan. Mi, ponapa instan? Mon bâdâ amalan pas instan, èbâca mangkèn langsung mandhi mangkèn. Wuh, laris jârèya. Torè bi' ghulâ mbiyan, èdingngaghi, èdingngaghi. Bukti, bukti, lè. Èdingngaghi, lè. Pas bân jhâ' noro' bân. Neng, ya. Embiyan dhâri parèng nasèhat. Embiyan dhâri parèng lanjhâng omor. Embiyan dhâri soghiyâ. Nah, kemeranying. Pa amin ora kemeranying. Apa amin ora kemeranying? Apa bab soghi, apa bab apa? Soghi, kan? Iyâ, mon bab soghi, amin. Dhâddhi katon sehat ro ta' patè. Ta' patè ngetes ka atèna lo, jâ. Embiyan dhâri parèng 65, amin. Coba, embiyan dhâri soghi, amin. Ngghi, kan? Berarti ghânèka jâ' ta'. Karena mangkèn nèka, sip, dhâr matè terros. Cè' solap apa kena? Mbak, sè, dhâddhi mon embiyan nè mon bab ghânèka, anapa ma' amin ma' dulu ranying? Gara-gara ghânèka polana peddhâng ka mata sakejjhâ' aghi' pagghun èalamè bân embiyan. Mangkana bi' ghulâ embiyan mangkèn èberri'na faidah otabâ manfaat yang langsung sampèyan rasakan di dunia. Terro onèng embiyan? Orèng sè lebur alako kabhâghusân na' potona bhâkal saè. Arè? Saè. Embiyan ghu'-lagghu' sabellum matè, embiyan la ngabâs jâ' ana'na nèka la ghus-bhâghus. Embiyan sè sabellum sobung omor, ampon la mangghi'in potra-potrana la bhunga kabbhi. Gara-gara lebur alako bhâghus. Bânnè lako bhâko. Mon lako bhâko kan dinna' rèya. Iyâ lako bhâko, kèng kaangghuy bhâghus, padâ kèya. Buktèna napa? Buktèna bâdâ dhâbu, "Man arada an yakuna ibnuhu aliman fayanbaghi an yura'iyal ghuraba minal fuqaha wa yukarrimahum wa yu'azzimahum wa yu'tiyahum syai'a, fa in lam yakun ibnuhu aliman yakunu hafidhuhu aliman." Dinah jâ' ro'-noro'. Angghep nyam-ngaranyam rèya. "Man arada an yakuna ibnuhu aliman." Sapa orèng sè terro andi' ana' alèm, "Fayanbaghi an yura'iyal ghuraba minal fuqaha wa yukarrimahum wa yu'azzimahum." Maka orèng ghânèka kodhu ngormat para ulama, ngormat orèng-orèng sè andi' èlmo. Sènga' jhâ' ngal-bângal ka orèng sè andi' èlmo. "Wa yu'tiyahum syai'a," palambâ' ka orèng-orèng sè andi' èlmo. Mon la ngormat ka orèng sè andi' èlmo, lambâ' ka orèng sè andi' èlmo, "Fa in lam yakun ibnuhu aliman, yakunu hafidhuhu aliman." Mon la lambâ' ka orèng sè andi' èlmo, orèng ghânèka jhughân andi' èlmo, ternyata embiyan ngormat, pas lambâ', tapalang ana'na ta' alèm, kèngèn, yakunu hafidhuhu aliman. Ghu'-lagghu' kompoy pagghun alèm. Ayo, noro'i bacaan ghulâ polè. Bâdâ dalil polè. Ayo, noro'i bacaan ghulâ. Rabbi auzi'ni. Ayo. An ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mala shalihan tardahu wa aslih li fi dzurriyyati. Inni tubtu ilaika wa inni minal muslimin. Èdingngaghi artèna. Bi' ghulâ mèlè kerrènna bhâsa Indonesia. Sih. Nah, lèbât no-anu rè, ta' èsangghu kodhin. Iyâ, ghulâ. Iyâ, iyâ, iyâ. Tuhanku, siap. Ghulâ ra, lè'. Bermati boleh. Jadi, Tuhanku, persiapkanlah aku menjadi orang yang selalu bersyukur atas nikmat yang telah Kau berikan kepadaku dan kepada kedua orang tuaku. Dan berikanlah aku kekuatan untuk selalu berbuat baik. Dan jadikanlah keturunanku menjadi keturunan yang baik-baik. Nah, kalimat ini kan, ini lagi. Berikanlah kekuatan kepada diriku untuk berbuat baik dan jadikanlah keturunanku baik-baik. Artinya apa? Mon orèng nèka alako bhâghus, lebur alako bhâghus, keturunanna ghus-bhâghus. Dhâddhi, empèyan mangkèn alako bhâghus nèka dhigghâl empèyan mon ta' mèkkèr ghânjhârân, oke lah. Lah, jhâ' kèra mèkkèr ghânjhârân. Empèyan lebur alako bhâghus mangkèn, lebur asadhâka, lebur asholat empèyan, lebur apowasa. Kènga'è, arapa bân ma' lebur apowasa? Arapa bân ma' lebur asholat? Arapa bân ma' lebur alako bhâghus? Empèyan la ngoca', "Engko' kèng èman ka na' poto." Dhâddhi mèkkèr na' potona mangkèn. La cengeng. Dhâri aghâjâ'. Cengek, Pak. Bi' ghulâ empèyan mau diajak berpikir. Oke, saya ajak berpikir. Sanèka. Empèyan nèka èstona sebagai orang tua. Sulit dalam hati ingin hanya minta menjadi orang tua yang maunya minta kepada anak, sulit. Karena rèng towa nèka maunya aberri', aberri', bânnè minta-minta, bhender. Dhâddhi mon ghi' bâdâ, èbâghi malolo. Nèka rèng towa. Bânnè bâ minta, bânnè ngambuwâghi, bhender, bhender ghi. Pon. Lambiyân ternyata. Mènabi pas pottrana ka'dinto para rabu teppa' ka pottra sè lopot. Paghunjhâng bârâjâ otang è lowar-lowar. Èkasson dhi' otang, èkasson dhi' otang, dhi' otang. Empèyan nèka sobung omor, ghi' ta' sobung omor. Artèna matè ghi' ta' matè. Ngakan la ta' nyaman. Dupa ta' matè ya berarti. Tèdung la ta' nyaman. Pèkkèran la ta' bhung-sambhung. Èlèbâdhi orèng, èamèdhi orèng, èghâlânè orèng, la ta' jâwâb. Apa ta' matè jârèya? Èngghi kan? Marè-marè èserraè, marè-marè èserraè, bân eppa'na la bâdâ polè è laon nèko. Marè-marè èserraè, marè èserraè polè, la bâdâ polè jhâng è tèmor nèko. Bâdâ tadâ'? Nah, ro. Lah, èngghi ghâllu. Dâ' remma parasaan sampèyan? Ancor ta' ancor? Pabânnya' palebur alako bhâghus. Dhâddhi, sampèyan mon bânnya' lebur alako bhâghus, maka ghulâ bân sampèyan ka'dinto, insyaallah, to-potona èpabhâghus bân Allah. Mangkana sampèyan mènabi andi' na' poto, du'aaghin napa? Sèttong, èdingngaghi nèka. Dhâr tebbel iman bân Islam. Nomer duwâ', dhâr dhâddhiyâ orèng sè narèma kabâdâ'ân paparèng. Nomer tello', dhâr dhâddhiyâ orèng sè jhâjâ bân bhâjjhrâ. Karena terus terang, ghulâ bân sampèyan nèka mon ghun masalah, mon masalah pèssè bânnya', mon masalah èlmo, kennèng ajhârin. Kèng ghun permasalahan adalah menerima dâri paparèng Allah. Berrâ' nèka, kè. Berrâ'. Mangkana kalimat, "Wardha bima qasamallahu lak, takun aghnan nas." Narèma sampèyan napa sè èparèngaghi Allah, maka sampèyan nèka bhâkal dhâddhiyâ manossa palèng soghina orèng. Dhâddhi, mon orèng nèka lebur narèma ka paparèng Allah, bhâkal dhâddhi manossa palèng soghina orèng. Pasoghi'i orèngnga, tompo' pabherri' roko'na. Kèng mon ta' narèma ka paparèngnga Allah, sompek makè pèkkèranna. Jelas? Paham? Dâremma mantep? Iyâ, jârèya la kèra-kèra dhibi'. Èngghi, kan? Jhâ' rèng ghulâ sè kadhâng bân empèyan nèka sè dhâddhi masalah. Yang membuat masalah bukan dari orang, kadang kita sendiri. Bâh, ma' ngoca' bâ'-abâ'ân. Iyâ, mon bâ'-abâ'ân nèka, ompama èkamoso bân orèng, pas bâ'-abâ'ân ta' lem tèdhung, pas malolo nyerrang orèng ghânèka, dâ' remma orèng ghânèka sè ancor. Ta' rèng aghâbây masalah dhibi'. Mon ta' cocok, èkabâlâ, ayo. Kèng abâ' nèka aghâbây masalah dhibi'. Iyâ, mon la toron orèng la bâji', iyâ, jhâ' rèng bâ'-abâ' nèka bâji' orèng, iyâ la pagghun ta' kèra jhân koros. Bhender, ghi? Bâdâ orèng ngalem ta' kèra pas lempo, iyâ la ghun-pagghun. Dhâddhi orèng ghulâ èalem orèng, ten ta' kèra jhân ghânteng la ghun-pagghun dâ' iyâ. Bâdâ orèng ngonca'è orèng, ta' kèra pas langsung celleng sakalè ngadâ'. Iyâ la, bhender, mon la padâ ta' andi' pangaruh. Iyâ, dhina bâjâna abhâjâng, mayu abhâjâng, bâjâna ngakan, mayu ngakan. Orèng nèng sè ampo ta' bhung-nyambhung, Bu', sèttong. Napa? Empèyan bâdâ kanto pèkkèranna bâdâ man-dimman. Coba empèyan mon terro tennang, bilâ empèyan makèn parappa'na bâdâ kanto, pèkkèranna sè bâdâ kanto, jhâ' bâdâ man-kamman. Empèyan nalèkana ngadhep mangkèn bâdâ orèng apidato, la ngadhep empèyan pas èpa' sanèka, pèkkèranna jhâ' man-kamman. Empèyan mon paghi', enga' ka romana, enga' ka, apa ta' kèra sampo. Padâ bâdâ bhâjâng ghâruwa, enga' ka man-kamman. Raka'at kaduwâ' la ta' ètemmo. Engko' rè ollè tello', apa la ollè empa'? Dhu jhâ' rèng parappa'na tahiyat maca Fatihah. Tahiyat maca Fatihah. Ngaranyana malaèkat. Waduh, kèng la ta' bhung-sebbhung ongghu. Yes. Pong-pong bâdâ Pa' Tèngghin ollè bârâmpa mennit la, Ka'? Ko'-tako' èghighiri. La ta' ètemmo ollè, Pa'? Ah, ollè 40 la, Pa' Tèngghi. Buh, jhâ' Pa' Tèngghi kèna 3 jam. Ruwet kèya, ko' ta' konjhâng dâ' polè. Wah, kèna 3 jam. Ta' cocok jhâ' kan. Iyâ, la wis, neng-neng. Enjâ', enjâ', enjâ'. Jhâ' ta' mènta tamba ko' molè panèn, yu. Wis, lanjut, ghi. Oh, manjhengnga polè. Nah, ya, mayu, mayu. Oh, ya Allah. Jhâ' makè manjheng, wah, ta' kèra, wah, jhân kennyang bân, Bu'. Iyâ, katao. Marè entarna bân ko'. Dhu, iyâ, Lok. Orèng lè pangandungan. Wah, neng, neng. Wis, para. Lebur ko' ka rèng beringin. Ca-brenca rèng dinari. Allah, alhamdulillah. Ajhâ' mo apa sowarana ma' nyèng-ranyèng. Koncèr. Sapa ngoca' koncèr, kan? Mon koncèr kan sowara buat nyaman. Apalagi Kholil Yasin ngenong koncèr. Ma' nyaman dâ' iyâ sowara. Wis, ini lagi. Bismillah. Polè bâdâ, Pa'. Orèng lebur alako bhâghus nèka èkasennengngè rejhekkè. Èngghi, kan? Tèlo, Pa'. Pa', bân manjheng, manjheng. Manjheng. Ko' ngènjhâma berkat jârèya. Mas, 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 ngalaghi, Mas. Ngènjhâma, Pa'. Mana, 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 ngènjhâma. Mana, mana, mana. Mara nang-nang, Mbak. Mbak, nah, jhâ' ta' kèra kakan, bukan. Anèka nèka, berkat nèka. Embiyan jhâ' sakèng bânnè kèng karna pangajiân, usaha berrâ' lako sè ollè, Bro. Usaha lako embiyan, bhender? Iyâ, ghunju'-tonju' abhândhâ rak-orakan. Napa embiyan bhândhân jhâ' ghun abhândhâ rak-orakan? Ta' ngataowè, ghi. Manjheng, ghi. Ghun abhândhâ rak-orakan ollè berkat, yâ. Yâ, yâ, Pak, yâ, Pak, yâ, Pak, yâ. Marè tegghu' engko' jârèya. Siap. Dhâddhi mon bâu jhâ' nyala'aghi sapa, sala'aghi engko'. Tang tanang ta' becco jârèya. Wis, nèka. Padâ polè. Embiyan mon pasa'an kan è kanto bâdâ darusan, ghi? Orèng ru mon maca Qur'an dhâng-kadhâng bâdâ rèng ngater kopi. Pak. Ring-ghuring, ring-ghuring, ring-ghuring. Aro, mon lebur alako bhâghus. Ta' osa alako. Wah, anan sapè, ko? Bâjâ bâdâ iyâ, Pak, entar. Bâdâ iyâ. Kala', Pak, kala'. Ya Allah. Oh, Cong, itu, Cong. Dimma embun, Cong? Embun. Oh, arèya embun. Tegghu', Pak, tegghu', Pak, laonan, Pak. Apa jhâ' pas tèrèt, Pak? Menara ada ghâbây jârèya. Wis, sedikit. Dhâddhi, mon darusan kan ollè kopi, kan? Darusan ollè tè, kan? Ollè ring-ghuring. Bâdâ sènga' rè, èdingngaghi. Sala ta' noro' maca ghun ma'-masemma'. Wah, toju', toju'. Ollè ngadâ' ring-ghuring, ro. Sè maca ghun èdina'è tello'an. Dhâddhi setiap, apa ya, setiap sè nèmpèl ka orèng sè alako bhâghus, noro' lancar ghi rejekkèna. Nga' mangkèn pangajiân, noro' lancar rejekkèna. Nah, nèka. Pangajiân rajâ nga' nèka, nèka Ustadz Effendi ghi. Pangajiân nga' manèka nè, Ustadz Effendi. Mon kèng pas jhât ngambuwâghi orana Ustadz Effendi dhibi', malarat sè pas nga' nèka. Mon ta' kèng ollèna saling mendukung satu sama lain. Betul? Nèka kadhibi'na. Masang salon dhibi'. Pèkol, mon ta' jân kènè' sampèyan. Èngghi, kan padâ tèngghi bân ghulâ, padâ kènè' nè. Pamèkol dhibi' dâi. Wah, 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 ta' tadâ' operator kadâ' rowa. Ta' monyè jâ. Èngghi. Paghi' nebbhu terbang dhibi'. Nebbhu terbang, terbang nèng sèttong è tebbhu adâ' iyâ. Ta' pas ngan kancana sokkor, oh, tong sèttong. Aduh, gheluttung, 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 rowa. Èngghi, ta' lebur, tan. Lah, nèka kèng ollèna saling tolong-menolong, kan? Saling membantu, kan? Dhâddhi, karena pangajiân mangkèn nèka, Ustadz Effendi sukses. Mon kaman rèya dâteng, nèka bânnè ghun dâri Dhisa Banyu Putih malolo nèka. Bânnya' dâri lowar nèka. Laèn pon potonganna. Dâri Beringin, ghi. Dâri jhâu. È dimma dâri Bântè Bâsa? Iyâ, Beringin, Kabupaten Bondowoso. Oh, jhâu. Bâdâ sè dâri Jember. Kaulâ. Sampèyan dâri ka'emma? Pasuruan. Kalimantan. Hah? Kalimantan. Yâ, kèng merantau, ro. Nèka, masyaallah, dhâddhi intina, sampèyan palebur alako bhâghus, rejekkè noro', na' poto bhâghus, senneng ta' senneng? Bhunga ta' bhunga? Baru nanti endingnya, kabhânta nèka, endingnya ghu'-lagghu', di-budina ghu'-lagghu', ghulâ bân sampèyan bhâkal maso' sowarghâ. Oke. Ollè ridhona Allah. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah, wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Matèna ghu'-lagghu' matè mèsem. Matè mèsem. Ètoronin bân bânnya'-bânnya' malaèkat. "Innal ladzina qalu rabbunallah." Orèng-orèng sè adhâbu, "Pangèran abdhina ka'dinto Allah." "Tsumma istaqamu." Pas orèng jârèya istiqomah ibadah alako bhâghus. "Tatanazzalu alaihimul malaikatu." Ghu'-lagghu' mon matè ètoronè bânnya'-bânnya' malaèkat dâri langngè'. Pas malaèkat adhâbu, "Alla takhafu," jhâ' ko'-tako'. "Wa la tahzanu," jhâ' sa-sossa. "Wa absyiru," pabhunga. "Bil jannati allati kuntum tu'adun." Mara bâ'na jârèya bân ollè sowarghâ sè lakar sè èjhânjhiyaghi ka bâ'na. Papaddhâng sowarghâna, "Lam yamut hatta yara maq'adahu fil jannah." Orèng ghânèka ta' kèra matè sampè' paddhâng ka kennengnganna sowarghâ. Mella' sapanèka paddhâng ka sowarghâna, mèsem orèngnga, ètajhâ' nyabâna. Maka ètajhâ' nyabâ ka'dinto sakè' tapè sambi mèsem. Mengapa demikian? Perasaan merubah keadaan. Perasaanna senneng ngabâs sowarghâ. Sakè'en ka'dinto adalah keadaannya. Keadaan itu dikalahkan oleh perasaan. Wah, Allah. Mandhâr sanèka ampèyan. Mandhâr èpabhunga'a ghu'-lagghu'. Mandhâr èambâ'â bân malaèkat. Bahkan ada yang lebih indah dari itu. Dengarkan berikut ini. Muslimat, ya. Mara neng-enneng. Masa' ghulâ pas ngoca' ampèyan matè sènè? Nèka pas mustajab. Muslimat, ya. Nèka ternyata jâ, pon, malaikat maut nèka toron di atas. Pas ètoro'è bânnya'-bânnya' malaikat. Lah, malaikat nèka sè bâdâ è seddi'ân ka'dinto jâ, pon, para rabu, ampon abhâkta kaèn kafan dâri sowarghâ. Dhâddhi, ampon nyambi kaèn kafan. Nalèkana èdhâbu' nyabâ ka'dinto pas èbhundu' dâri kaèn kafan. Pas ongghâ ka langngè' tong, ghâridhu malaèkat, "Sèra ghânèka maro'om, Muslim?" Sia. Iyâ, jhâ' rèng ghun terro, kan. Iyâ, parkara yang tak terjadi, ghi' la nasib. Akhèrra, Bu, akhèrra, èsabâ' neng kebbhun-kebbhunan, kèng biyasana sè èsabâ' neng kebbhun sowarghâ panèka mon la biyasa neng-ennengngan è kebbhun sowarghâ neng dhunnya. È kamma kebbhun sowarghâ neng dhunnya? Ghânèka, majelis èlmo bân majelis dzikir. Anè, empèyan nèka mangkèn bânnè bâdâ è tanèyan. Empèyan nèka bânnè bâdâ neng è adâ'na ampèr. Empèyan nèka mangkèn bâdâ neng kebbhun-kebbhunan sowarghâ. Ma' bisa ghi' motola? Karna majelis dzikir bân majelis èlmo ka'dinto kebbhun sowarghâ. Sala sèttong buktè, mangkèn nèka ghulâ bân sampèyan tadâ' sè sossa neng è adâ'na bâkto pangajiyân. Mangkèn nèka ghulâ bân sampèyan parappa'na è dâlem kabhungaan. Buktèna jhâ' bhunga, kaloppaè bâng mekkarra. Buktèna mangkèn jhâ' kebbhunan sowarghâ, mangkèn nèka ghulâ bân sampèyan ètakdir along-polong bânnya' orèng. Sènga' mon bânnè kèng karna pangajiyân bân kalakowan majelis dzikir, malarat ghulâ bân sampèyan mangkèn sè along-polonga. Anapa? Karna mangkèn ampon dâpa' ka sèttong zaman nyamana zaman jhung-jhungan. Betul? Jhung ghi-soghiyân. Jhung ghâ'-ghâghâ'ân. Jhung tao jhâ' bânnya' apa. Jadi, bhender, bhender, bhender. Mangkèn nèka, bahkan dhâng-kadhâng kaulâ bân sampèyan saporana sè sobung bâtessa. Apa? Sering memaksakan diri untuk meraih sesuatu padahal kita tidak mampu untuk meraihnya. Di budina apa, Mas? Akhèrra pas ècapo' panyakèt ngangghuy kof kolkola, sek-sekko. Sampèyan ghellâ' matè palèntè, lho. Seksek. Seksek. Èngghi, kan? Torè kala' bâdâna. Ta' osa anu-anu kala' bâdâna. Jhâ' rèng mon neng dhisa nèka nyaman. Tanpa harus beli semua. Ghi? Bherrâs nyaman dhibi'. Ghur ta' èpatebbhâs. Ghur ta' èpatebbhâs. Mangkèn nèka makè sayur napa mon neng dhisa, alhamdulillah, ta' ghi, Pak, ghi? Duh, alhamdulillah. Mangkana kaulâ bân sampèyan mangkèn nèka èpodhi' neng dhisa nga' ka'dinto. Pas è ka'dinto subur, alhamdulillah. Sampèyan malar moghâ makè ta' namen dhâr andi'â. Ta' namen pao, tapè tao karassan pao. Ta' toman namen durin, tao karassan durin. Ta' toman, èntè' ghâllu èdhikaghi. Acacam ngono sampèyan kènè. Ta' toman namenan jeruk, tao karassan jeruk. Artèna napa? Èpatekka hajat. Sampèyan terro tekka hajat? Palebur matekka hajat orèng. Mon sampèyan lebur matekka hajat orèng, maka sampèyan bhâkal tekka hajat. Kèng mon sampèyan segghut notopan jhâlânna orèng, notopan lakona orèng, maka jhâ' arep sampèyan alako sukses, pagghun ètotop bân Allah. Acara kèng pegghel, rè. Bânnya' sè pegghel, rè, ghi. Dhâng-kadhâng kaulâ bân sampèyan dhâri terro soghiyâ kadhibi' nèng rèng laèn ètotop. Malè abâ' aromasa jhâjhâ kadhibi' nèng rèng laèn ètotop, nèng laèn. Ajjhâ'. Ghâruwa padâ terro bhunga'a kèya. Ghâruwa padâ terro sennengnga kèya. Bân kènga'è kaulâ bân sampèyan odi' nèng alam dhunnya sakejjhâ'. Parèksanè ka seppo-seppo nèka. Seppo-seppo nèka omorra bâdâ sè 60, bâdâ sè 70. Dhâggi' bâgi. 70 nèka acora' ri'-bâri'na, wa. La 70, jâ. Èngghi, kan? Jhâ' parasaan acora' ghi' ngodâ. Sakejjhâ', marèna la matèya. La temmo padâ tolèsanna. Apa? Pettokan. Lahir tanggal, meninggal tanggal, dhu la meninggal. Yo, mon ghi' partama ghi' matè, ya Allah, kabbhi sè nangèsa. Dâlâ, aju-unju'. Marè to-bâto adâ' la. Adâ' la. Apa sè èkasibuk? Rapat keluarga. Apa? Sangkolan. Sè bâbâ la ta' ètemmo jhâ' bâdâ apa. Sè bâbâ la ta' ètemmo jhâ' dâ' remma. Adhu, è attas la rebbhu'ân sè nyama sangkolan. Dhigghâl, ghulâ bân sampèyan torè dhâr padâ bhunga. Abâ' matè dâlem kabâdâ'ân bhunga. Nèng è dâlem sowarghâ. Abâ' bhunga. Nèng è kebbhunan sowarghâ abâ' bhunga. Sè è attas sè bâdâ, sè è attassa kobhurân dhâr bhunga kèya. Nah, pon, paham, ghi? Iyalah. Adhu, toju' polè. Jhâ' la sajjhâm, kèra? Èngghi? Sajjhâm, pon. Sallallahu ala, sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala, sallallahu alaihi wasallam. Ya Nabi. Ya Rasul. Ya Habib, salam. Salawatullah. Pon. Sadhâjâ manossa pastè akan mengalami apa yang disebut dengan masalah. Betul? Kaulâ sekali lagi, kaulâ ta' mator masalah ghânjhârân, tapè bi' kaulâ mbiyan kaulâ mator è dâlem hal apa yang didapat di dunia. Orèng nèka mon andi' masalah, ya jhâman la masalah. Ka'dinto pasti tidak akan pernah mengalami apa yang disebut dengan kenyamanan dalam hidup. Ngghi? Bâdâ'â, Kè Muslim, untuk menyelesaikan masalah, kira-kira pakai apa? Sènga' empèyan mon andi' masalah jhâ' araddhâ'. Tako' dhâddhi pocong. Dhigghâl empèyan mon andi' masalah, jhâ' pas ro-nèro ghâruwa nèng è mangkèn nèng perpan du-ghâridu nèng è media sosial, andi' ana' pa'-empa' pas èpatè'è. Kan bâdâ, kan? Polana ca'an ekonomina ancor, ancor, ancor anan, Pak. Sènga' jhâ' dhâddhi ngarè' bâri'na ka'dissa', eppa'an, embu'en, ana'en pas bunuh diri bersama dalam sèttong kamar. Kan bâdâ, kan? Sènga' jhâ' nga' kassa'. Sènga' jhâ' pas ngarè' bâri'na ghâruwa para rabu, pas nèng-onèng abâ'na ka'dinto. Polana dhâri sakèng rajâna masalah, pas dâlâ maghâgghâr dhâri lantai sekian. Ampon, ghâruwa nambâi masalah. Dhâbuna Kanjeng Nabi, sapa sè maghâbâr dhâri attas ghunong ka bâbâ, pas sampè' abâ'na jârèya matè, artèna bunuh diri, jârèya lagghu' khalidan mukhladan finnar, jârèya bhâkal dhâddhiyâ orèng sè langghâng maso' nèng napoy naraka. Beuh, potthon, ghi. Nyonyor. Dhinèng apoy naraka nèka parodipenna. Bahan bakarnya bânnè bensin. Bahan bakarnya bânnè kaju tono. Napa bahan bakarnya? Bâto bân orèng. "Waquduhan nasu wal hijarah." Dhâddhi parodipna nèka annas, manossa, wal hijarah, bân bâto. Carana kaulâ bân sampèyan nèka dâremma? Kaulâ bân sampèyan mon andi' masalah, ayo duwâ' laksana'aghi. Ponapa? "Wasta'inu bis sabri was shalah, wa innaha lakabiratun illa 'alal khashi'in, alladzina yadhunnuna annahum mulaqu rabbihim wa annahum ilaihi raji'un." Wuh, hafal kana'. Iyâ, jhâ' rèng surat Al-Baqarah. Wis, lanjut. "Wasta'inu," mènta tolong sampèyan ka Allah mon andi' masalah. Carana, bis sabri, sabbhâr, was shalah, abhâjâng. Onèng ka sabbhâr sampèyan, Mbah? Apa? Narèma. Polè. Sabbhâr nèka bânnè narèma, sabbhâr nèka menahan diri. Ngartè? Sampèyan jhukemmè mangkèn. Sè manjheng karo todhu. Ètahan mangkèn. Aro nyamana Bâdâ orèng lakè' binè' bânnè mahromma, la kadhung maso' ka dâlem kamar dâ' rèng tao. Lu neng-neng. Akhèrra bân sètan pas èco-koco. Ghârâp. Ghârâp. Patolos, patolos. Jhâ' paburung polè, patolos. Sè binè' la iyâ, sè lakè' la iyâ. Kèng ètahan. Iyâ, mon iyâ. Mon enjâ'. Entè' ghâllu, entè' ghâllu. Mon pas terjadi pa-apa, padâ remma malona tang rèng towa, tahan, pas kalowar, terros sabbhâr. Mon pas dâ' iyâ, ro, la toro' temmo-temmo. Aro ta' sabbhâr. Pas bâdâ pèssè nga' nèka nè, tompo'an. Kèng dino rèng. Sampèyan ma' ngoca', "Huh, ta' kala'." Wa' è roma parappa'na bhuto. Èkala' bânnè tang andi'. Tahan! Pas pèssèna sè 100.000-an sè ngarèya. Palok-olokan. Tenang. Iyâ, tenang. Kèng sampèyan tor. Iyâ, mon iyâ. Mon enjâ', enjâ' apa? Iyâ, terros nèka. Nèka empèyan mon salamet, hebat empèyan. Pegghel empèyan. È adâ'na empèyan nèka bâdâ mosona. Jhâ' sakèng empèyan ngontos nèka, ta' kèra alabân. Kèng empèyan. Ghuh. Ko' mon pas nongkol. Pablingngem dinna'. Padâ celleng dinna'. Mondhuk polè ko' man. Èsambi ko' ka polsek man. Tahan man, tahan. Duh, pas tang ana' èkènè' ajhâ' arè padâ'ân. Burung polè. Sabbhâr. Jadi menahan diri. Mangkana èkoca', "As-sabru huwal habsu." Sabar itu artinya menahan. "Laisa syadidu bis-sur'ah, innama syadid alladzi yamliku nafsahu indal ghadab." Orèng angko, orèng gentle nèka bânnè orèng sè kowat abhântèngngaghi orèng. Tapè orèng gentle, orèng angko panèka, "Alladzi yamliku nafsahu indal ghadab." Orèng sè nalèkana pegghel menahan diri. Empèyan entar ka pasar, wah, tatemmo bân maduna. Artèna jhâ' sakèng pas bâdâ beddhi, ro. Racon mè' ko' bân. Iyâ, polana la jhâjhâ satèya. Mon ghi' mellas bârângko'. Yâ. Bâh, apa? Hah? Akhèrra pas nahan, nahan. Mon pas engko' pas ngantem satèya. Pas engko' pas nabuwi, pas bârâmma can orèng. Tahan, tahan. Aro berarti ngala' karèna bhâi, kowa. Kennèng asak karèna. La haula wala quwwata illa billah. Kaulâ mangkèn kaulâ atanya ka sampèyan, ka'emma tèngghi ghânjhârânna nyapora bân mènta sapora? Iyâ rowa. Mangkana nyapora nèka tèngghi. Ma' bisa tèngghi? Harus melupakan kesalahan orang, itu hebat orang. Mon mènta sapora, iyâ nyaman, jhâ' marè la nyala mènta sapora. La nyala polè mènta sapora polè. La nyala mènta sapora polè. Sè berrâ' nèka napa? Wal 'afina 'anin nas, nyapora ka kasala'anna orèng. Nèka sala sèttong tandhâ orèng nèka tako' ka Allah. Wuh, luar biasa. Bâri' lèbât kèna. Cukemmè jârèya. Wis, sabbhâr, ngghi? Berarti menahan diri. Wassalah, bânnè abhânyo. Bhâjâng. Bhâjângnga jhâ' ta' santa'. Empèyan kèrèng asholat berjamaah noro'è imam, dhâggi' pas asholat sunnah bâdâ è roma, empèyan papersis bân bhâjângnga na'-kana' ghi' bhuru tao duwâ'na bhâjâng. Nèka, nèka. Mon terro tennang empèyan. Marè dhingngaghi. Allahu Akbar. Na'-kana' kènè' mon ajhâr duwâ'na bhâjâng, ro bâdâ koma, bâdâ titi'na. Kabira, walhamdulillahi katsira. Empèyan laonan. Bâdâ tartil. Empèyan macana ghuru nya. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Mon parlo empèyan entar ka Pasar Beringin, empèyan mellè buku terjemah bacaan sholat. Pahami satu persatu. Dhâggi' ghi' empèyan rassa'aghi, jhâ' nya'-bânnya' sholat sunnat dua rakaat. Pahami. Ketika sampèyan mator, "At-tahiyyatul mubarakatus shalawatut thayyibatu lillah." Paèmot nalèkana Nabi Muhammad tapangghi sareng Allah bâkto Mi'raj. Pas Allah adhâbu, "Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh." Paèmot nalèkana Allah ngargai Nabi Muhammad bilang begitu. Nalèkana sampèyan mator, "Assalamu alaina wa ala ibadillahis shalihin." Paèmot Nabi Muhammad adu'aaghin orèng-orèng sè saleh. Atau ketika, "Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh." Paèmot seakan-akan sampèyan acabis ka Kanjeng Nabi. Karena man qala, "Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh," sapa orèng sè maca, "Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh," faka'annama zaran nabiyya sallallahu alaihi wasallam. Padâ bân orèng acabis dâ' ka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rassa'aghi ngènè, kan? Maka nanti akan ada energi positif yang luar biasa masuk ke relung hati kita. Akhirnya kaulâ bân sampèyan pas bâdâ ketenangan. Bila tenang, dalam kondisi tubuh tenang, maka yang akan ditarik adalah hal-hal yang positif masuk ka abâ', maka insya Allah akan selesai masalah kita. Kor jhâ' malolo aghâbâyân masalah. Karena kadang-kadang kaulâ bân sampèyan ingin selesai masalah, padahal masalahnya terletak pada diri kita sendiri. Aghâbây masalah polè, aghâbây masalah polè, aghâbây masalah polè. Bilâ sè marèya masalah? Bhender, kan? Aghâbây, ghâbây roma, ghâbây roma, la pan-mapan, mapan, ghujur polè. Andi' apa sè bârâmpa sampèyan? Sè malolo abângona roma ghânèka. Coba apa marè? Dek, sokkorèn, wis selesai. Kaulâ bân sampèyan sanèka kèya. Ponapa dhâddhi sumber masalah? Ma' mènta dhâddhi orèng sè selesai masalah. Wong memang sumber masalahnya dari kita. Betul? Kecuali memang kadang kita diberi masalah oleh orang. Kita ta' toman la nyala. Kita ta' toman aghâbâyân masalah. Kèng abâ' èghâbâyyaghi masalah bân orèng. Minta tolong seperti itu. Insya Allah akan segera selesai masalahnya. Kèng mon kita yang menjadi sumber dari masalah, tidak akan pernah selesai masalah itu. Tapi ingat, sholat itu berat, kecuali dimiliki, dilakukan oleh orang khusyuk. Siapa orang khusyuk itu? Alladzina yadhunnuna annahum mulaqu rabbihim. Orang yang meyakini bahwa dia akan bertemu Allah. Wa annahum ilaihi raji'un. Dan mereka meyakini akan kembali kepada Allah. Dhâddhi nalèkana sholat, seakan-akan sholat itu adalah sholat terakhir, sebentar lagi akan menghadap Allah, matèya. Itu orèng hebat. Kèng sè bânnya' bhâjâng panèka, alhamdulillah, ghâbây tambhâna loppa. Sella abhâjâng, pas enga' jhâ' bâdâ è bâbâna bhântal sè èlang. Kadhâng sè nèka, "Allahu Akbar." Ayo, arè apa satèya, iyâ? Ngghi, kan? Kadhâng sè nèka, "Allahu Akbar." Dâteng bhindhârâ tèkos, grobok, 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 grobok. Pangoca'. Èpatè'ana diyapa tèkos? Sè lucu, bâdâ polè. Nyabâ jhuko' kaloppaè ta' ètotop. La kadhung abhâjâng. Allahu Akbar. Pas monyè, miyong. Adhu, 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 adhu. Adhu, dâteng, dâteng, dâteng. Ambu abhâjâng. Ètotop. Wuh. Ya Allah. Padahal la ngadhep ka Allah, èpakala ka kocèng. Ya, tapè mon bâdâ bahaya, pajhât nyèngghâ, Pak. Makè abhâjâng sampèyan. Nyèngghâ laonan sanèka. Conto napa? Olar. Lagi, Pak, olar, Pak, nèng dâjâ, ya, adân. Pas ngoca' sampèyan, "Jhâ', ta' kèra rok-ngèrok." Bah! Bârâp, ya. Olar ro ta' tao ka apa, jhâ'. Allah. Dhâddhi sholat, sholat sabbhâr. Padâ sot kali, Bu. Sabar, sabbhâr, sholat. Sabbhâr, sholat. Sabbhâr, sholat. Padâ berrâ', Bu. Sabbhâr berrâ', sholat berrâ'. Ya, jhâ' rèng berrâ'. Bisa dhâddhi dhâmmang mon èlakonè. Bisa dhâddhi dhâmmang mon èlakonè. Pas tambâi bân sholawat. Ghâghâ ghânèka. Sala sabbhâr, paghi' asholat, paghi' tambâi sholawat. Allahumma kamilatan wa sallim salaman. Muhammadin alladzi tanhallu wa tanfariju wa tunalu bihir raghaibu wa husnul wa yustasqal ghamamu biwajhihil karimi wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lamhatin wa nafasin bi'adadi kulli. Sakalèan aghi', ghi? Sakalèan aghi'. Allahumma shalli shalatan kamilatan tamman ala sayyidina Muhammad alladzi tanhallu wa tunalu bihir raghaibu wa husnul khawatimi wa wa sahbihi fi kulli lamhatin wa nafasin wa nafasin bi'adadi. Sè palèng akhèr kaulâ matora ka panjhennengngan, orèng ngalakonè bhâghus nèka usaha'aghi dâ' remma ghu'-lagghu' bilâ ampon matè abâ' dhâr bisa ètèro orèng. Èngghi? Ngasolawat nariyah, ghi, pon. Penyebar sholawat nariyah ka'dinto sè nyebarraghi sholawat nariyah sampè' mangkèn sekian titik ada di mana-mana. Ghâruwa para rabu sampè' mangkèn bâdâ nèng alam barzakh, nèng yasta. Ghâruwa èkèrèm malolo. Enga' kanto sè pas kennal ka sholawat nariyah lèbât pasèra. Terros èkèrèm. Nèka puncaknya dhâggi' ka sè nartib. Nyamana Imam At-Tazi. Nèka ghi' dâpa' ka Imam Al-Qurtubi, bân imam-imam sè laèn. Nasr nèka. Lancar terros. Enga' kanto nèka. Dhisa Banyu Putih. Sè lambâ' mamaso' Islam partama kanto nè, sè nyama Bhuju', Bhuju' sapa? Nèka salama Islam terros ajhâlân, langghâr mangkèn nèka sè kanto sè marintis. Kè Mariani, nèka mangkèn èterrossaghi nèka ka kompoy mangkèn. Ka kompoy, ya, sareng Ustadz Effendi. Nèka terros nèka ajhâlân. Mangkèn nè, Kè Mariani panèka para rabu, kajâ' bhunga mangkèn. Èdhâbuwi empèyan nè. Paè pajâ èca-bâcaè bân sampèyan. Karna langghâr ka'dinto mangkèn nèka dhâddhi sabâb bâdâna pangajiyân sè èhadiri bânnya'na orèng. Terros sanèka. Mangkana sampèyan usaha'aghi nyarè kalakowan sè bisa èterrossaghi bân orèng. Nèka amal jariyah luar biasa. Kèng mon abâ' bânnè toko, mon parlo pagghun dhâddhi koto. Enten, Ka', aghâjâ', Ka'. Kèng bânnya' sè sanèka. Ngèkè'an orèng ghâruwa. Kan koto ngèkè'an orèng. Nyepseppan dârâ, kan. Rèng mabudhuwân pèssè rowa. Ta' koto rowa. Dârâna orèng sepsep. Kan mangkana ghu'-lagghu' pahalang neng songay dârâ, kan polana nyepseppan dârâ. Dhâddhi, mon orèng abâ' nèka bânnè toko, kèng ghun orèng biyasa-biyasa, dâ' remma, empèyan nyarè kalakowan sè bisa kalakowan ghânèka ajhâlân terros makè matè. Conto, lorong sè pè'-copè' lèbâri. Pangoca', nèka kala' tana ghulâ lèbâri lorong. Nèka lorong èjhâlânè orèng ka bârâ' ka tèmor ka dâjâ ka lao'. Wuh, ghâjâ ajhâlân. Sè lèbâri pè'-copè'. Sè lèbâri pè'-copè'. Dhu jhâ' rèng ta' kèra sambi matè. Èngghi, kan? Ompama bâdâ tabun, è kantowan nèka bâdâ bun-tabun. Ternyata tabun ghânèka èghâbây jhâlâna na'-kana' ngajhi Qur'an ka kanto. Èbâghi bân empèyan. Èberse'en bân empèyan. Tako' bâdâ dhung-tatandhung, pas èberse'en bân sampèyan. Wuh, ghânèka para rabu. Mon pas sè ngajhi Qur'an, pas tao ngajhi, èamallaghi terros. Ajhâlân ghânèka. Masjid bâdâ pembangunan, sampèyan ta' andi' pèssè. Empèyan dinah makè ta' andi' pèssè. Nyombhâng napa? Nyombhâng lako. Jhâ' nyombhâng rok-ngerok. Jhâ' nyombhâng ngritik. Mon ghun nyombhâng ngritik makè sèra onèng. Nyombhâng lako. Empèyan nokangèn, libur bilâ? Ahad ompama, otabâ Minggu, can empèyan. Ahad. Ah, entar ka masjid. Engko' alako untuk masjid. Kan sedih, kan? Lah, enga' ghulâ, enga' Muslim, kan? Nèka molaè ghellâ' apidato sajhâm lebbi, ampon. Bânnè ghun, anu, Pak Bun? Abit, Pak Bun. Dhâddhi ghulâ ghellâ' apidato nèng sampè' mangkèn sajhâm lebbi. Ghulâ apidato mangkèn nèka, dhâggi' nèka bâdâ bân empèyan èpetthèk sakonè'. Tek, petthèk, pas èamallaghi. Mèlo ghulâ ghânjhârân. Dhâggi' mon matè, pagghun ajhâlân. Nah, alhamdulillah. Mangkana nga' mangkèn nèko bân sampèyan usaha'aghi. Dâ' remma sè nyarèya, dâ' remma sè dhâddhiyâ saè. Sè cè' saèna, andi' aèng. Pas bâdâ orèng ta' andi' aèng, somor empèyan pas ngoca', "Kala', Lè', kala', Lè'. Anu, Lè', ngempong, Lè', ngempong, Lè'. Empèyan mèlè bisa abhâjâng, Lè'." Amoso, amoso apa ètogel? Amoso, amoso apa èpegghâ'? Apa jârèya? Ta' mèlo ghânjhârân. Lah, ghânèka nyaman ta' èna. Amoso ta' amoso, pagghun kodhu bhâjâlân. Anapa? Karena ghânèka dhâddhi amal jari, jariyah. Iyâ, mon ka Ustadz Effendi panèka rèng la morok, bâh, tennang la andi' sangorè. Sè mangkadhâ ka akhèrat. Kèng dinah tar ghi' lanjhâng omor. Jhâ' ru-kaburu, ta'? Nah, ghi' lanjhâng omor. Anapa? Karena nèka manusia terbaik. Kok bisa manusia terbaik? "Khairukum man ta'allamal Qur'an wa 'allamahu." Palèng bhâghussa sampèyan orèng sè ngajhi Qur'an bân sè morok Al-Qur'an. Ini orang yang bagus. Demikian yang bisa saya sampaikan. Enggak, enggak. Tak bisa. Bonus rela. Enggak. Apidato dhibi' bhâi. Kamma, Ustaz? Saya du'an, Bang. Saya du'an. Ghulâ. Jhâng polè ghulâ, ghu'. Enjâ', ta' pa' taon. Enjâ', ta' pa' taon. Kor nyarè bulân sè ta' patè èkendhâ'i orèng, kok. Nyarè bulân Rejjeb molod. Uh, bilâ. Ghulâ nèka molodhân ampon sampè' 2033. Iyâ, dinah. Jhâ' rèng. Bi' ghulâ, san bâdâ ngonjhâng ghuru, Pa', ma' cè' maksana, tako' mè' ghulâ matè, otabâ empèyan sè matè ghulâ. Tèghâl tolès kè, kok. Bâ, ghellâ' nèka ghulâ bâjâna bâdâ pangajiân sèyang nèka ka Basuki. Adâ' nelpon. Telpon bi' ghulâ. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Pangajiânna kadhi ponapa? "Adhu, Kèyaè, saporana, Kèyaè." "Anapa?" "Sè nangghâ' la matè." Yâ, tèdung kok, wah, ghellâ'. Ghulâ sè ngoca' alhamdulillah. Èngghi, enga' bânnè malem, enga' bâri' malem, pas adhâbu, "Ghulâ sè ngonjhâng nèka," can dhâbuna kèyaè nèka. "Molaè taon 2019, ghi' corona ghi' tadâ'." Nèka sè ngonjhâng bâktona sè noro' rapat nèka, alhamdulillah, kennem matè kabbhi pon. Adhâbu kèyaè, "Ma' pojhur bânnè kèyaèna," èko. Artèna ma' pojhur bânnè ghulâ. Yâ, arapa mon ghulâ, ma' sampèyan ma' ngonjhâng ma' cè' maksa. Kèng ghulâ ma' kèng ngonjhâng ghulâ tolès nèka mon jhâu ghâllu, ta' patè yakin ma' jâ'. Bâ' odi' engko'. Tapè yâ, alhamdulillah, nèka sè ngonjhâng 4 taon è kanto. Nèka enten ghi' odi' nèka. Arè bânnè din-dâddin rèya. Ghi' odi' kore. Antar-antar ghi' lanjhângan terros. Jhâ' ngomong. Mayu satu ayu, jhâ' namen. Alhamdulillah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana, lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad. Shalatan taj'aluna biha min ahlil ilmi dhahiran wa batina wa tahsyuruna bi ibadikas salihin fi dunyana wa ukhrana wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma inna nas'aluka min khairi ma sa'alaka minhu nabiyyuka Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, wa na'udzubika min syarri ma sta'adzaka minhu nabiyyuka Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Antal musta'an wa alaikal balagh, wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan. Warzuqna husnal khitam wa a'inna 'alas siyam wal qiyam wa tilawatil Qur'an bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa adkhilnal jannata ma'al abrar. Ya Aziz ya Ghaffar ya Rabbal alamin. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Bi fadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Korang tor langkongèpon nyo'on sapora. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.